Nikho pha eipeu Pathen loupina chang hen lang. Leiset a hi tulai hi kisei le kahinkho hi nommo behseh in. Kalainatna hi tamin, kapohnatna tamin, katohdoh aumpon, kaboldoh aumpon, i-oimo tamin, iseiseu tamin, ipahcha ho sangin iseiseu chunga kalainat join, hiche kei a dinga ilhepna hi ti kamun kahile, kapulal lheh jengin mi hina in. Hiche tobang hi hin, tuni lai muna GMFDI a hung ho jouse jong hi nalungthim u nat ding katahsan in. Kavetna kahile tuni kho hi kalung asen. Mi hijat pi hi Pathen hanga ikigeldoh thei pau kagel a kahile kakipah in. Leiset a hi hinnom kitipa hi mihem in neile phan. Hinnop lou kitipa hi tahsa dingin khan jou aumpon. Tulai hi kahinkho hi anompon. Mihem ikiseiset nau jeh le, mihem hina in akipulal jin, akipuna jin. Hihin nom akisa jou pon. Hinkho nopna kiti hi kipana nei a le hinkho nom in. Kipana neilou mihem kiti vang hinkho nom jou poi ti hi tunin kaseidoh nom kit nalai e. Ningkum May tarik 4 nia kon chun, tarik 3 nia gal kipan hin, tarik 4 ni hin chulai mun hi kana jon in. Thubul lang hin sei kating lang. Tarik 4 ni kana jon nikho hin, hiche masang hin, hiche masang, igal kipat masang u hin, ningkum bul lang hin, kum masa hin kaloinu koma hin kana houlim in. Kaloinu koma kana sei ahi, Meilhei hon ibolnau hi kavetna kahile, lhung teitei dingin kamu in. Ngap vang kangap lal lheh e. Ahin jongle la, akibol lou le, inam va hi kavetna kahile, abol ding behseh jong kamu pon, koima ma katai tom pon. Kibol hen lang le ijui ding mi tampi um ding ahi ti kasei in. Hiche ni chun kaloinu koma kasei a chun nang kasei pon. Iham ta in le lou hi kadalhah kahi jongle, nalung neo lou ding ahi. Taona phatah naman ding, nachate jong len gam tan, nalung neo lou ding ahi. Kei vang hin, kahin sunga hiche hi, min lamkai tia, lamkai a kaum a, kahin sunga mi gam a kachen kha ding vang hin kapuna behseh in. Hisang hin, katoh jom pa hi, katoh dinga kakigel hatna pa hi, katoh kit ding ahi ti kakigel han kahi e. Nangin ipi nangaidan um am kati le. Ama hin jong chomkhat jou hin eiho idonbut in. Ivetna hile vang hin ichung ma lhung ding vang hin um geu geu ve na tin aum chu hichu suh ding ahi. Isuh lou va hile, koi in asuh ding ham. Hiche suh ding le dou dinga chu kipedoh kha kana hi in. Nang toh kihet masang, nang toh kichen masang a hiche a dinga nakigel lha kahi ti kana sei in ahile. Aman jong ahi ding ma hita chu la ti in. Hiche dinga hi, in le lou dalha, athah dalha dinga hi. Kaji toh hin kihoutoh chan a, ana kigel lha khat kahi in. Tuni hin gal aum jeh hin, tuchung gal lou hi kum khat tuni, May tarik 3 nia kipan pen hi, hiche gal jeh hin, lamkai tampi oimo um hen lang, haosa tampi oimo um hen lang, hilai thuphon tampi oimo um hen jong jongle. Ahethem ho ding hin thil hi hethem, ihethem ho ikihou le anom in. Ahethem lou ho toh ikihou le aboi cheh cheh jeng ji in. Aboi ho vang chu boi jeng hi khat te ho, aboi ho khel a boi aumpoi. Tunia hi nama dinga hi ve uvin lang lou chu, nama na, nam natong lou. Ahi na kona miphin ho tahtah hi kapoh lal ji hi kei hin jong. Hilai muna taona hung mo lou, ve jong hung ve kha lou, pa jong patep kha lou. Ni patep in, akingap cha ni patep in, tia patep ngam lou ho tahtah hin jong, ahi hadam dehset uvin. He khota patep ding le kei jong kache a kapatep ding, akiphun ni khat le nin hesah kache ding tin lang. News khat ahin suan le akiphun dia ho kova kipatep sah thei ahi in. Patep ngam lou, seise thei bep kiti ho lou hi gel a le puna mama ahi in. Tuni hin kavetna kahile. Ati langa kana sei chu ihiuvin. Pathen hou kitam in lhagao ngailu kilhom e kati pa hi akisei le. Akisei le kei hi hou lamkai ho dem kibah lele ji pa hi ahi nom kasa ji poi. Nam natoh hi thil nom ahipon. Tunia gal boi jeh a volunteer ham ahilou le. Ahetna jeh a hung pangdoh ham, ahetna jeh a hung tom ngai ham. IPM khat hung pang hon. Kum 30 lang natong hoi dem pau hung dihlou kasa ji chu kei hin. 92, 93 langa kona gal na hung kitong khat tunia hi kasei ji, kajam poi, kapang e. Ahin jong le la. Kicholdo sot behseh phat le mihem hi kihat lou hi khat tio. Chapang kiti vanga chu min, ka u ti ho ka chunga hoi in ve leu chun, chapang ni ti ding, i kum jong ha keh khat lang che ta chu na. Hia chu leiset a hi, akeh langa che vanga hi, Pathen kahetna hi naicha nalai hi. Pathen a dinga chapang cha kana hi kit hi, kakipah dan hi. Kakum kasei le tampi tah kasei vang Pathen a dinga kum chapang cha kahi kit hi. Hitabang mihem hi kha ding pa Pathen thangvah um hi na. Tunia nakum tehse jongle chun, Pathen a dinga chapang pa, chapang cha nahi pau hi Pathen a thangvah ding katem kit uvin ahi. Tuni hin thumasa tampi jong kisei ta ding katahsan in. Leiset a hi veuvin lang hiuvin. Tuni hin i kanau, i lhilon nau hi kum khat lhinna hung hidoh panpan ahin. Hitabanga kana lhilonna kum khat hung lhinna mang thei teu hi i vang u phai e. Pathen a taova lhilon lon te hi tunin ve leu hen. Mi houlim a kija ngaina um ji lou chu. Ka loi hen pau hi, toh ding bol ding neilou ham ama la kho tao tao jeng a che che jeng ti jong khu. Hilai a Pathen hoilai chu ipi jongle. Toh ding bol ding chu abol khop a kibol, aja ding khop asei, sei ding khop asei. Aphat ong kah la pa Pathen houva hung kit ahin. Phat hom toh chan a mang hin koima hi angol poi ti kahe. Hia hi, tuni midem ho hi kagel a kaile, midem ho khun nga hen lang. I kitosot tu la phat, mi hi kidem a la kikhangtou poi ti hi, i hetsoh kei ding kati mu in ahi. Pathen lhacha khat jong chu ha dem in dem u tin, i ngol bol uva la ngol jing ding khat tio. Ka neo lai uvin school ka kai nauva mi khat in ana ngong lou khat. Ka hou popo la kol a hin ka che uvin, ha pen a ka pen u jong la na ngong tah pa chu. Aki um e chi hi na. Mi khat chu ngol bol a la ngol jing ahi. Mi khat chu pachatna hi a le, tunia Lusei ti ho khu, akhantou nau khu ipi ham ti chun, lasa khat, cassette khat asem uva, nusa lasa khat le, na them behseh jeng e ti uva chohpeh u chu. I hoi kipachatna lou, mi hoilou chu leiset a, mi hoilou koi um dam, mi hoi nom, i bon a kihoi nom soh kei chi lou. Hou jong kihou nom soh kei, hoi jong kihoi nom soh kei. I genthei jeh a chu kihou kha lou hi chu, kigenthei dan ipi a kihou dan ham na. Ahin Pathen in nikho khat an, ipi ding pa chu, lhagao a hou te vang chu tonsot a kim lou ding ti tahsan diu ahi. Ka kipah jin. Masanga hi, Pathen thu sei a houlim dia hung kana kigel lou chu kei hi. Pathen thu sei kati houlim jong kana ti lou pi. Pathen thu jong lhisoh jong kana ti lou pi. Pathen a kigel hai. Hilou nga tao jong kana kigel ha lou pi. Kum hiti chan thinglui kana bol kana pan vanga hi. Tu chunga Pathen a dinga ka tao a, ka naote ding. Ka tohkhompi ho dinga ka tao a, ka chate dinga ka tao kagel a kaile. Ka cha ka ngailut jeh a ka tohkhompi jouse ka ngailut thei chu. Tunia nangho jousen jong, gam i ngailut jeh a chu chate i ngailut u hi chu tunia hi na. Hiche ngailut nau i kana pau hi tunia na tong e ti hi koiham amu lou ding hi. Tunin khuchi, Phaileng mun lang chapang thina thu hi, hi sei kit lang. Ningkum langa thu nahet diuvin ka tahsan uvin. Hilang gam kisei jeh a khu, hilang gam khu tun kisei le ama jong um mai thei u ahi in. Hilai thuphong in asei a hi, che hih uvin. Lut hih uvin ati chu lang ho. Lut hih uvin. Min kichepna nanei diu ahi ati hi. Na ja kha lou mai thei un. A video um nalai ding ahi. Lut hih uvin, che hih uvin, min kichepna nanei diu ahi ati chu na. Lainat vang um tho chu hi chu. Hijongle. Chapang pa hi ka pachatna khat chu ipi ham tile. Manipur mi jong hilou khat. Assam a kona hunga. Ka u ka nao gam le go boina an dala. Hitabanga hunga. Hilang muna hitabanga gam, i gam uva ding le. I nam uva dinga hunga. Hitabanga thisan phala na hung toh a. Thupha, mi choh tho le, nampi sutup ma hung pan pa chunga hi, amani chunga Pathen ka thangvah kit e kei hin. I kanau hi athon ahi ti hih uvin khat te ho. I kanau hi avei phat a tunia i kanau hi athah a kondoh kit ahi. Hiche thu a tunia hi Kuki nam hi thah tho kit ahi. Hilai taona tahsan lou a tampi um, ahilou taona ga um tapoi ti sei tampi um maithei hi. Aga hi phat phat le hung um jing kei ahi ti kamu ahi. Hiche thilsoh hi chun kagel in, o min. Hiche nao koma chu ana sei a, nao hin amitlhi kithih lou a potdoh chu. Ajouvin Doctor pun sei tan. Kangpokpi lou hung nia chu Pathen. Kathi le thi den tang kati. Kagam kachan sangin ta kipelha mi um chu. Tunin lhagao in ajui tai, amaho loi avop in. Ache phat le alhun phat le meeting kul lentah khat nei ding. Hiche meeting a chu houlimna a mi jouse min lha ding ahi ti chu. Alhun masanga thuphong um a chu kaseipeh u chu lampi pha uva hi. Lampi Kangpokpi alhung nailou, alhun masang uva hiche thuphong chun, amaho loi hi akipelhahna pau hi na Pathen uvin asangin, hijeh chun amaho loi hi ache tah le meeting kul lentah khat nei ding, hiche meeting a chu aman houlimna nei a mipi jouse min lha ding ahi ti chu. Ati bang mo Kangpokpi Thomas Ground a meeting anei a, hiche a chu meeting jo mipi jouse min lha a. En ngol a taona man uva Kangpokpi damnoh chu na. Kangpokpi te bou sen in en ngol a taona man u chu eiho gam sanga hi, Churachandpur sanga ha man u chu khat te ho. Tunia eiho lai hung vang uva hi amahon en ngol le uva houin jouse a taona man u hi, hilai mun mama het kit u chu eihon jong. Hiche a chu doh a le mipi jousen lungdong behseh tauvin. Gam ngailu kiti chu hoi chu gam ngailu hi chu. Kilometer 15 achai ding te chun achai jou lou nau chu bep chu. Hiche en ngol taonan Pathen tong, Pathen natong poi ti ti het ding mun chu. Hichu Pathen ibel khah u hi ivangpha uve. Pathen nei kha mite hi ivangpha uve. Tuni igam u hi, igam u inam u hi. Thal le him ja hi adol kal poi ti hi. Nataonau namitlhi bou kadei ti hi. Imitlhi chu hoiya ipeh ding ham ti chun. Lhagao mang ding te ho mitlhi chu isenpeh uva le chu chu hi Pathen dei chu. Hichun, tunia hilai tou changse, hou lamkai changse hung u hitin, tao leu hen. Hiche igal u hi bei ding hung katahsan in ahi kei hin. Tunin eima changphat tum ding kihol da hen lang. Hiti hin, hou lamkai sese mun khat kitao khom hen lang, hiche mun jong kitao khom hen lang. Hihen lang le. Pathen a kon ham, ahile ipi a kon ham ti heu ti ti kati chu kei hin. Leiset hi aning kital ahitai. Pathen in naoson ati ahitai. Kum masa 2021 hin jan khat kamanga hi Nabil a khu kana chen u chu, Nabil Tuiviang a khu kana chen uva hi kamanga hi jan pung 1 le minute 4 hi. Rapchal hung ding ahitai, galpi hung ding ahi tin. Galpi ho chu thum mai kiti nei khu hung kitol ahi. Amaho ta dan dan a hung kitol uva, akang chang hung kitol ahi. Ningthi langa kona hung kitol kamu, Moirang langa kona hung kitol kamu hiche chu, ei ha, katin. Kaji kachate toh hiche gam khu Lamka kona gam chu kadal kit chu. Hiche rapchal toh chun, Teijang khopam le Vikolmun khopam a kakitou chu. Kangchel a khu hung u, amaho chu Meitei pao ngan tho kit u chu. Hiche rapchal ho chun. Kadal uva kei le, Kol, hiche Kolmun kati, hiche Kolmun tua Nabil gam a Kol ho chenna khu kaphah u khun. Kamanga hi, Meilhon anchang napeh lou diu ahi, neh le chah Meilhon na supply lou diu ahi. Kokta pangal ho koma nakichoh diu ahi ti chu. Kamanga hi. Ahin, nasochat na diuva hi, Loklai phai nagalkai lou ahile, nasochat lou diu ahi ti chu. Loklai phai pal dinga mi jouse hung kitol jeng chu. Lamka lang kadal u. Kei toh kaji kachate sese Nabil lang khu kadal kit uva, kakisuhto. Kol dau kakhel khun kahung khu uva hichun, kathoudoh na apung jong ani jong phaitah in kajihdoh kit in. Hiche nia kona kagel a kahile, chapang kahi vanga chu, kathil gel dan chu kagel a kahile hin, hui nun dan ho toh kavet le hin, um inte ti kana ginchat. Hiche masang lai chun, ground kasuh lai khun kasei in. Kamasanga thil hung ding khat kamun ngap la kangap pon, tu la kato teitei ding anom e ti kana sei ji hi. 2021 hin mi koma kana sei in. Thingnoi thah bol taute. Ibol lou upai um pon ti, inam u dam pon ti kati le. Mi ni le thum koma kana sei a kahile. Abang inuisat jiuvin. Ina tahsan pon. Kathanom ahipon. Ikigot lou le thei poi ti kana ve mu hi kei hin. Ahinla Pathen in ilungset uvin tuni hin. Tuni hin jong idamdoh tauve, ihuhdoh tauve ti vang sei pou te. Amaho hi anono nau hi vena len tia nom a um ahi. Tua hun ngap la lou ma um ahi tua jong hi. Ino kha lou jeh a lang kho no le inui nui u hi in. Hin lang kai ano kha lou kagel a kei le kei tia matha kahi. Tijeh u hilai mi dem dem ho hi kalungdong ahi in. Hilai mun a taona kiman ni, tarik 3 ni hilai mun a taona kaman ni, kan jot ni hi. Hilai mun hi che jong kache kha pon, he jong kahe kha pon, hou jong kakeu kha pouvin. Ka in a khun hiche tarik 4 ni hin kathal hin kalum in, ba pha na hin. Ka kigel a ka le ka thi long liu chu, ka thi long a ka ka jeng. Taona ka mana ka ka. Ka chapa le ka jinu jong taona mangin. Ka kau hi, hiche lang an pulen kho to. Ta, hilai evangelist le ni to hin, um uvin. Hiche ni hin phone an pulen kho ka. Ka ka pe ta taona ka man pat ta hin pulen kho phone bol ka vet na ka le, pulen kho ka be mit kin. An kol kit pha ka be mit kin, an le thum na hin ka lai he pu ipi ham ka ti le, ka tu hoi. La chun hi sui lang kap kap hin, na lunggel jouse chila ka thei gam ta ve. Hungin. Hoiya am ka ti le. Hoiya am ka ti langa hung pungi he pu ka ti le. Hungin ka tu, na lhisot na jouse, na taona chang jouse langa ka thei gam ta hungin ati. Hung pungi he pu ka ti, ka tha kit ka koi kit. Le, ka thi lung le wa ta chu ka um chu, i ka kigel hi dong chu. Tunia ka lungdong e ka ti vanga ka hinkho nom anum nalai chu. Ni la hi, thi lung le wa ka hiche nikho a chu. Ka ji ka cha ka vet jong le ka ka. Ka in ka vet jong le ka ka. Ka mu jouse chu kana ka man i chu. Ka chan ding muna ka mu chu kei hin. A meithal nei te min meithal a ino chun meithal um lou le ipi a ino ding ham ka ti hi. Ka lungdon phat a taona ka man a ta chu ka chuti ka jing hi kei hi. Pathen henga ka tao a chu adang ka sei pon. Pathen, nei sujum hih beh in. Ka mite lamkai pu tai kineppi u ahin, ken vang imacha ka nei poi. Gal kap na ding jong ka nei pon. Galmi gal kap ding jong ka nei pon. Ahinla, lamkai a ka um a ka le Pathen nei sujum hih beh in tai Pathen henga ka tao hi. Hiche ka tao hi thudang jong ka sei thei tapon. Hita, ka chuti ka jing hiche ni ahi. Kei la ichom kihilou, ka loite la ichom hilou. Ahung kun ho ding chu ka isa ma ka le ka lungdong behseh hita chu. Pathen henga taona ka man a ka ka le. Ka chapa le ka loinu ho ti chu na tao hon in na kap in. Pulen kho phone an bol kit phat in ka la kit, hung teitei in, hung teitei in ati phat hin ka hung in ka hi le. Hiche ni chun tarik 4 ni ka hung lhun hin, ka lunggel kho langa ka taona jouse sei tan. A petpet na ka het khan theina chu ipi ham ti le, na Pathen u ve ti pa jeh a chu kei ka kigel lhah pai hi. Kei hiche ka hi e ti lou hi. Galvon jong na nei tapon, galkap jong na nei pon. Na melmate galtin na nei pon, ima na hepoi e. Gal lamkai, na gal lamkai pau hi, ima jong galtin na nei poi. Ahinla, ama hi ataona, akikhotona, ama dia potna na hi ama hi. Ati in. Hichu phat chun, ka kigel in ka hi le. Ka hina jouse chu chulai mun mama na seidoh kit tan ahile. Ahinla, na Pathen u ve ti pa jeh a chu. Kei a ding ka Pathen hi, ama ding ka Pathen, kei Pathen le ama Pathen thakhat ahi ti ka kigel lhah ahi. Pathen chu mampoi. Aman jong, amang pa chu Pathen ahin, kei koma, kei ka taona pa jong Pathen ahi ti ka kigel lhah pai hi. Hiche het khan theilou pau jeh a hi i boi u hi ka ti hi. Tunia chulai muna GMFDI kiti pa khu i dem le dem thei hi chu. Ahin, hiche amun hi, aneinu hi, amun hi, apepa hi Onkhulun ahin, aneipa hi Thangsei ahin, amani in muna hung kiphong pa hi Pathen ahi ti hi geldoh leu hen. I nam uva dinga boina um pon tin, kinelna um pon tin, hinte ti ka kinepna ahi. Hiche chakhat hi het khan nei leu hen. Bible a hung jao lou hiche thuphong vang hi. Holy Bible, Holy Bible khu sa sa hin cha khu tuchung thuphong ni hung jao jong jao kha lou. Jih jong kijih kha lou. A translate na hung jao kha lou. English Bible a hung jao. Oi, macha jao lou hiche Bible chu nu. Tuchung gal hi. Meitei le Kuki kidou ni hi ti jong Bible a um kha lou hi. Ahin vang chun, i panpi ding pau, i Pathen pau, i panpi pau, Kuki nam, i nam u panpi pa hi. Hiche vang hi Pathen ahi ti ka mu e. Leiset a hi ipi kiboipi ham ka ti hi kei hin. Doctor pu jong hi, kum ijat phat jila doctor hung kaidoh nana ahi in. Kum ijat phat thingnoi ka hung pana lamkai ka tuh nana ahin. Ka loi lamkai pa jong kum ijat phat kan thian toh a thingnoi lamkai hung pangdoh nana ahi in. Keini pan lai jong Pathen hitia kiphong ni hi koima in seipeh kha lou ahi. Ana kisei vang chu nikho khat le Meitei toh gam a, gam a i boi diu hi ti themkhat pakhat vang chu ana sei uvin. Tun kiboi in ti ti kana kitahsan lou hi. Tuchung kivai panpi u hi pon, i Pathen uvin. I panpina hung phaten me leu leu chun, India gam sunga dinga all clear operation an bol pau hin chin Pathen in amang pan e kati hi kei hin. Masanga chilanga Meitei ho asang asanga um lai piu chun tu tabang hin boi ro leu hen. Tua lai muna kium ding na tahsan ham na? Amahon mi tha melset pau hi ibonchang vaichan ding ka tahsan e. Koima kihoi ro jou pon tin. Guwahati Aizawl a um ho vang chu hoi ro man ante, Lamka sung kihoi ro man lou ding ahi. I vet na le. Nan hi chun hiche Phaileng mol a um ho toh chun ka kihou kit in. Ka kihou nauva in ka sei kit, boi. Amahon i khut i keng u tan hen lang, i khut u hi thing a nam beh u hen lang, i ban u i lo lou tan jong le, nanghon vang bol hih beh uvin. Na bol lou beh ding u ahi. Pathen in ipanpi u hin, hiche hin. Khatna i pe ding u, i suhthou ding u, khansanna i pe ding u hin, i lungneo phat uva Pathen in eiho dinga hi amaho hi amanchah ahi. Lungneo hih beh, boi, mi na tha tau le, bol eng se hih beh uvin, video kap hih beh uvin, kitup tah in tauvin lang, akhut akeng jong alhep in koi hih uvin. Jamtoh pi sel vang that uvin kati le ama hi akap in. A deputy pa hi, a commander pa hi, a command pa hi. Lungneo hih uvin. Hiche jeh a hi mi tampi ahung be ding ahi, na henga. Hiche a na heng uva hi mi hangsan tampi hung lut ding ahi. Hiche a mipi tampi nan panpi ding ahi. Hiche a nangho dinga taona mi tampi nan man ding ahi. Nangho hi mi vet nom lou chang hi jong lou chun, tu chunga Pathen na heng uva dinga hi, mitlhi tampi an sen ding ahi, lungneo hih beh uvin katin kahile. Ama hi pu ka kipah e atin. Ipi a kasei ham tile, amaho bol tabang mo i bol kha diu pau ka kichat pen ahi. Hitabang hi mi bol bol, amaho hitai bol ti. Asei val kit dan dan hi. Kuki ho na tha kit uva neiu le, amit chang le, akal nan lah diu ahi. I joh uva meichang choh nai nei diu ahi ti kit u ahi. Ka mu kit in na. Ka gel jeh a kaile, pohnat vang chu um thou ahi. Numei chapang keu ti hih uvin, lamkai mi jouse le pohnat ahin. Thil khat i pohnat tah le, ui li lon tui sun nga chung nga thi loi ti kitho dih dih ji ahi. Galmun a ho kina lui la, chilanga um mu ho kina dih dih ji ahi hoi. Ipi in, i na pohnat man a thil khat na su chu, i got kha chu kijong chu. Lamkai hon ipi na bol uva tuchan hi, gal kap lou na hi uvam. Hia chu lamkai lah chu kipong kha chu ima kibol doh ahi jongle. Minu te ho. Taona mang louvin ti chu minu khat chu um mu khat chu pong kit thotho. Hilai ha pat na pong hon na por kha kit thotho ding. Nangho a mitlhi ka sen uva, ipi ham tua ni oimo na ti kit ding u. Ka gel a kaile. I nam u vang hi, i vetsah uva ahile vang chun, anunga hung ding jong ka vet a kaile ka lungdong cheh kit ahi. Gal do dinga i kisem soh kei uva le gal do u tin. Gal do lou dinga i kisem uva le in a um leu hen ka dei hi kei hin. Gal do dinga kisem a, gal do a um lou hila, gal mun a che lou hila, gal do lou ding ho. Ahi chu tahtah in mi oimo kit jiu chu. Masanga chu jan ka ha kho a kha lou hin kei hi. Tua hi ka changa ka tou kho a kei kei. Ahi chu, i gel a le hin, i toh ding u tama tam i bol doh thei um lou. Pohnatna kiti pa hi, abon a kikholha thei lou hi, akisei doh thei lou hi, ana na hi. Hakan kikap hen lang, kikap chimse hen lang le hin, i lung jong oi mei thei ding ahi. Kha a kidoi ding hilou, lungneo a kidoi ding hilou, lhasetna kidoi ding hilou, jam a kidoi ding hilou. I dem hon i dem u hen lang, i seisei hon i seisei u jongle, apang ho ha pan a pan uva, tao ho ha tao a tao ding u. Taona mei kiti pa hi sumil lou diu hi ka dei pen ahi. Taona jong hi lungchim sel a i tao uva le anom anom hi i che ta jongle. Lungchim lou beh a i um a le hin. Pahemtong in ka sunga um pum kiheng abang e ti tabang ahi. Hinkho nom lou tah kile hi anom pon na. Tao jong hi lungchim sel a i tao uva. Thilung leu a i tao uva i ti jouse sei chai le hin. Guilhung dia kigel jing chu. Hitabang guilhung dia igel pau hi tuni chan a tao uva guilhun na pa imu uva le. Tuni chan damna pau hi ti kamu hi tuni chan a hi na. Hichun tuni hin ve uvin lang le hon. Leiset a hi kipana lenpen tah chu. Tuni lhagao tampi ahung huhdoh diuvin katahsan tan, kakipah in hiche muna kon hin. Pathen in adei vang chu gam leiset sanga lhagao ngailu jo ahi. Nikhat thusoh khat chu ingai kit na hile, sumkon gin ding bou vah tai ti hitai tua hi. Taona jong hi kimang mong jongle kimang khop tapon ti chu kagel jin. Kapate kanute chun masang chun, kanu le kapa hin masang chun, boi tonsot hinna nanei lou kho e, pengthah in ti hi naseipeh poi. Tu khanga hi eiho dinga iboipi pen tah u hi chate pengthah ding vang kho pen ahi. Ichate jouse u pengthah sah utin, galkap min sol utin, lamkai ho dang sin nop ding. Nam ngailu hi mi akitam in hijongle, tonsot a hinna nei hi mi hi ale, sin jong sin um nai. Tehson, in lungtoh lou, gam lungtoh poi ti hi um ahi. Khang khosung, anu apa ni mi chu isin jongle nom kit. Khosung in aha man khat mi chu iman kit jongle nom kit. Lhangsung mi in aman khat jong chu iman kit le nom kit. Tua hi ina lo ham, kachapa hi nangma nasin thei kisin u kiti ho hi. Hiche tobang vang hi nam natong apeh lou jong pha e. Lamkai hon ihet diu ahin. Meichang themcha cha hung kijoh. Meichang langa kona lamkai hon ha hol a kihol a. Chapang hon i kitlo le, jani thum a kipoh dem ta ha hol a hol le, chang 20 ham khat hung kijoh kit. 20 ajoh le, chang nga la u le, la khom an joh le, chu sum chu kihop kit u le, chu chu aphatchom um lou be e. Agal a um khat chu houset set ji chu la um tai lou. Hia hi, chapang jong hi mi kitah angai e. Pathen jou lhep lou ding mi. Pathen kicha mi chu lamkai jong kicha e. Pathen kicha lou mi vang chu sin jong asin hih khat teo. Taona mana houlim isei sot jongle ding nom lou na. Thingnoi kapan til lai, oipu ni alun chun houlim an sei pu bula, pung 2 val sei chu khat teo. Pung 2 val sei tin, ai, tin chu, tin chu. Ama chu tari le lai hi chamta sut nau na kon sut nom chu ma hi. Anui ham ta, iga ahi, ijongle anui hilou, i chu ama ana kisat ji dan hi. Oipu ni alun chu alol bul hi chu, na kon sut chu. Hijeh hin tuni hin ve leu hen, tuni hin lamkai ho hi oimo mo hen lang jongle. Kikhel hen lang lekha them, mi dem dem ho hung hen lang kikhel jong, ichom hi dih ding katahsan poi. Achihna a panmun lu ho sanga chu angailu ho le, machal jo kit ni khat teo. Tunia title nei lu a chulai tao pau hin, lolhinna ipeh u hi. Ipi in, ilhi uva gal sat pau hi loupi pen ahi. Lhipuma gal sat thei lou. Lhipuma Pathen a tao thei lou. Leiset a ding van le leiset a lenpen pa henga kisih thei lou mihem kiti vang hi. Thil khoh tah vang chu hi, nam a dinga vang chu amaho hi, nam a dinga na hi. Kisei be kit la mah diu hi. Leiset a khoh pen hi lhagao ahi ti kigel hen lang le, lhagao a dinga kituh mo koima kium lou ding ahi. Tunin hiche mun a hi, asat jongle tou, adap jongle tou, goju kisen le tou pau kigel a kal hen. Hitabang itom ngaina pau jeh a inam u hi tuni chan a dam ahi. Hilai mun a mi 3000 chang kikhom lou jou lou te hin, Kuki nam pumpi dinga itao pau hi gel tau u khat teo na, lungset um dan u hi kati chu. Hilai a lhilung liu a tao ding i chiro tao le website vet le i go dai dam ngan chang um kit diu. A kho poi pun a po te. Ama hoi in ha bol kibol u te kati chu kei hin. Ka vetna ka hile. Vannoi pumpi a dinga hi a kho pen tah vang chu Pathen ahi. Pathen he mite vang chu i vang u pha ding ahi. I nam uva dinga hi ve leu chun. Numei teni hi akengan suh uva le, mipi ijat ham khat in kitomona te ho ahung mangin. I numei teni hi. Abanin David thek alol an tan kit uva le, i helnau hung kithah be kit in. Naopui te ho hung thi kit na hile, i heldoh kit in. I lhiu kang di tam til tu chung hin mi jouse a thatna thoudoh kit in. I nam u vang hi lhahsam ding Pathen nom poi. I kounau phat vang hi, lhahsam phat phat le, thisan a i kou hitai tua vang hi na. Long a i kou hitai ti hi ka mu le hi. Hihin lhasam pou hite. Lamkai ho jong ichom kipoi e. Ahijongle, achapang ho jong ichom kipon ti jongle, itaonau jal a vang hi gal sat lou uva le, thal le hema kisun ding vang chu thil hahsa ahi. Manchah jong kikibang pon, mi jong kikibang pon, hetna chihna jong kikibang pon, nei le gou jong kipon. Imacha kibahna umlou hi, Pathen in eikhah jou a, hiche bouseh a eikhal khah u ahi. Meilhon sei ji khu, Kuki ho Pathen vang hin apanpi mong mong uve ti pa hiche loupina pen tah u ahi. Hichu hoiya kon ham tile, veuvin lang leu chun, taona ga hi alolhin dan hiche a hi mu ding u ahi. Phone a hi, kanaote kahoupi jeh a kahi, kaka ji hi kei hi. Ju ne hih uvin. Khamthei nabol hih uvin. Hinkho nom mang hih uvin. Igal u hi dei dot dot thei poi boi. Nangho mi 20, 30 namna uva chu ipi dinga chu kisong nei uvem, kisong hih uvin. Pathen in ipanpi lou vang chu jo ding, ipanpi lou ima chu kilou ding ahi. Nathal ding him nang kisong hih in, meichang chu amahon, anunga thah ding gari a thah ding hon kenga kipoi bou ve kati chu. Hihin, leiset a hi loupi pen vang hi ivet na le, Pathen toh galdou vang hi hoitah a ithu uva le vang gal hi jo ding u ahi. Igam u ihuhdoh ding u, tun gamtin gamchang seiu tin jongleu hen, boundary seiu tin, LOC seiu tin, koi sei jongleu hen, achai nikho le ibol khel uva, ihat lou uva, Pathen dinga itao hat lou uva le, ipanpi lou u, tunia ihu uva pang border a toh ho jouse jong hi, eiho lang an le ngat ding ahi nikhat le. Hichan ngat ding lou, an ngat ding, an ngatna lou diu a hatao a itao diu kati pen nalai ding ahi. Kakichat pen hi tuni hin, army ho lah a hung kijot thei in, CRP ho lah a hung kijot thei in, ijot mo nikho hung um ding pa hi, igam u hi tan ding ahi. Lam khat bouseh kini. Ilampi u hi khat bouseh um ahi, hiche lampi a hi kihinsona a kitong ahi. Ikihinsona u lampa hi, atouna ho, akot ho khu, kijot pa pehpeh na, hiche a khu itin kha khel khel uva le, asung lang sese hi kimun kit ding ahi. Agai tabang hoi jongle, asunga abul chu, maigui chu, abul lam chu thi popo le, le chu ol a thi thotho ding ahi. Tin kagel a kei, tuni hin nute ho nahiuvin, ahung ho jousen, Pathen a vang hatna inei uva, thilong leu a itaopi pau le, itao pau, inam a dia itao pau hi alolhin pen ahi. Hiche hin inam u ihuhdoh ding u ahi. Thil dang in vang kinepna um tapoi e. Hilai thuphong achaina pen in, sumkon gup chan agintai, asagina bouseh hi. Ahe ding um talou hi kiti pa hi, ache pa, Pathen in ahetlou ding tai che. Ahung ding pa hi, acha imacha hetlou umlou ding kiti pa hi. Asagina bou vah tai kiti pa hi, thuphong toh isat po chan u chu adih adih hi. Lhagao hol dan hi vet a le hin tonsot a dinga hi, hiche imu chai uva tonsot a Pathen a kingap lhah soh kei ta le, alenggam hung in ding a hung tahsan um ahi. Hia chu, mihem khat hina chu leiset hi idei ding u, idei u hin, ingaichat u hin, ingaichat pi pen u chu lhagao hin, lhagao le gal vang chu khan lou hila, taona pan ding ding kati pen nalai uvin ahi. Kasei nom chan chu tante kakipah e. Pu Hemlal ahin, gollhang gigin. Kipa nau vetsahna in khut ha beng beng kit ute. Pontho thei mama jeng uvin, minu mipa te ho, chukit le nungah gollhang ho thungai ihat uvin kipa umin, nachung cheh uva avel in kipa thu kahin seiyin. Program ho chaina lam ahitan, tua hin nungah nengcha GMFDI in Pathen vahchoi la ahin sah ding, aman ahin sah chai chai le, Evangelist nu kiti chu ama glucose akikhaina alai jeh in, Evangelist Thanglensei in achaina chan aman eihin lamkai ding tauve. Chukit le achai phat le gollhang ho, theitui gate langa ana hom diu, chule theitui kilah pa vai don diu, ti te chun kahin phondoh thei hinte. Tuin nungah nengcha Pathen vahchoi la sa dingin hin pui uvo. Aman asah chai chai le kei veldoh, vel din um talouvin, Evangelist pu in phat achai chan in lahpeh diuvin toh kahin hetsah e.